Oke bosku, kita ngopi-ngopi dulu. Nah itu tukang alikmen laser. Ya tadi ada trouble di unit ya, tidak bisa keluar lasernya. Ini udah keluar, tinggal kita setting titiknya. Yuk dipas-paskan biar fokus. Ya ini CNC laser Ruida ya, jenis Ruida. Ini kita ada di PT Rambut ya. Nah di agak jauh di sana. CNC-nya ada kendala. Ini manggil tim kita dadakan sih ya, apa-apa yang penting jadi. Oke, disetting terus, nanti kita tunggu hasilnya ya, hasil tes workingnya. Dan sekarang kita ngopi dulu guys, kopi-kopi bosku. Oke, kita tes jadi apa enggak. Insya Allah working. Kita tes grafir dan cuttingnya bosku. Kalau berhasil berarti mantap. Ya sambil menunggu. Ini kalau dilihat-lihat sudah mantap ya, sudah bisa bekerja sesuai yang kita inginkan. Area kerja 60 kali 40 Ruida. Untuk bersihin cerminnya pakai ini, ampuh. Ya sambil ngopi-ngopi. Setelah ini nanti kita beresin semua. Ruang produksi ya, ini ya ruang produksi tuh PT Rambut. Nah ini biasanya digunakan untuk bikin mal-mal ya, bikin mal dari akrilik.
untuk alat bantu produksi kitab bulu mata. Itu ada yang jalan-jalan itu, yaitu tutupnya potong cutting, proses cutting. Oke, mantap, berhasil guys.